I've made two films in Iceland, and I don't want to talk about the other one, but both films, when you know, seeing them now with an audience, is that both the stories were stimulated by the environment. I mean, that is very much part of, you know, how I feel about Iceland. It's a very hard, cold place. It went through a few stages, but it was always my aim to kind of use the landscape as a kind of rhythm for the storytelling. So because of the space, because of the rhythm of that area, the kind of the pace of lifestyle. So it was always, to answer your question, yes, that was the aim. There was a few more lines beforehand, but the aim was always to tell a kind of very stripped back story using the natural rhythms of the place, basically. Thröstur, can I ask you a question? Yes. How was it like working with Mr. Graeme? Bad. No, it was very nice and very cold. Just the, you know, the Icelandic landscape, I think, is absolutely stunning. Great for storytelling. And, you know, there's a lot of creativity here, and I'll be absolutely on the line here. I think there's a lot of untapped use of the country in terms of its own filmmaking and telling stories and theatre and all the rest of it. Anyway, that's by the by. This film is a love story, and it's set in the south of Iceland. It's basically between a mother and her daughter and their relationship and how they deal with a crisis in their lives. Hann er einhvern veginn svona... Hann er svona loner, sko. Hann er heyrnalaus. Og það er alltaf eitthvað, hann er svona, veist, eins og bara næst í partur af náttúrunni. Hann er þarna að deila út þessum spýra og síðan er greinilega eitthvað tenging þarna þeirra á milli. Og en að vinna svona er einhvern veginn bara að þetta... þurfti nú ekkert miklar æfingar að þannig allavega ekki í mínu tilviki sko það sem ég bara með þennan texta en þannig að þetta er voða skrítið að vinna svona mér fá ekki að segja neitt einasta orð en samt það ótrúlega spennandi og gefandi að gera þetta og hérna einhvern veginn má heldur ekki gera mikið þannig að þetta var bara mjög skemmtilegt Mér finnst líka svo gaman að horfa á þessa mynd, sko, því ég að sjá hann í fyrst skipti, líka þessi þögn og hvernig hann notar líka bara, veist, eins og bara landslagið og eins og veðrið var þetta, það var sko fimm veður á fimm mínútum, þannig að það var alltaf verið að stökkva inn og svona, en líka hvernig hann notar bara veðrið og svo breyttust aðstæður og þá var ákveðið að taka upp þarna í staðan fyrir þarna, var ekki að vera úti, þannig að fara inn í rörið og svo líka hvernig hann notar sjóin, það er svo flott þegar það kemur, Þetta, þegar brimið kemur að landa og svona, svona svo þungur hjartsláttur og þetta er bara æðislegt mín. Æðislegt. Ég fannst myndin svakalega sterk. Sterk? Já, þetta, hérna, bæði landslagið, kuldinn, manni var strax kalt, sko. Þetta var nístandi þráður og nístandi... umhverfi og mjög flottur leikur, verði ég að segja.